wari Minggu ras salam mejuah-juah man banta kerina kekelengen kami i bas Tuhan. I bas minggu enda tentuna banci denga kita makeken kesempaten enda, waktuta termasuk kegeluhenta, kita reh ndahi Dibata ras ikut merenungken firman Tuhan si menjadi renungen i bas wari Minggu enda. Sope si e mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, penampatNdu man kami, la pernah enda itadingkenNdu kami, ikawaliNdu ras ikelengiNdu kegeluhen kami. Bujur Bapa i bas kerina pemereNdu man kami. E maka paksa enda ibereken kami denga waktu i bas kegeluhen kami. Ikut kami merenungken Kata Dibata si menjadi renungen i bas wari Minggu enda. Sampati kami salu pemabai Kesah Si Badia. I bas Kristus enda me pengarapen kami. Amin. Kata Dibata si menjadi renungen i bas wari Minggu enda, mari sibuka i bas Kitab Perbahanen Rasul pasal 9, iogeken kami ayat 1 seh ku bas ayat 6 si menjadi renungen i bas wari Minggu enda. Saul ngaku maka Yesus Tuhan kap. Tapi Saul tetap niksai dingen munuhi ajar-ajar Tuhan. Idahina Imam si Mbelin, janah ipindona surat kuasa guna ibabana man pengulu Rumah Pertoton i Damaskus. Gelah adi jumpa ia ras kalak si ngikutken Tuhan i Damaskus, subuk dilaki bage pe diberu, banci itangkapna janah ibabana ku Jerusalem. I bas perdalanen ku Damaskus, asum ia enggo ndeher ku kuta e, rempet terang i langit nari ersinalsal engkeleweti ia. Perbahan si e ndabuh ia ku taneh janah ibegina sora erlebuh, "O Saul, Saul, engkai maka iayakindu Aku?" Ngaloi Saul, "Ise kin Kam, Tuhan?" Erjabap Tuhan, "Aku kap Yesus si iayakindu. Bage gia, kekekenlah janah teruskenlah ku bas kuta. I jah kari lit si ngatakenca man bandu kai si harus ibahanndu." Cibarendam sebagai pengogen palas renungenta wari enda. Selamat wari Minggu ras mejuah-juah, nande bapa turang ras senina kekelengen kami kam kerina. Minggu enda si menjadi tema emkapen, Sora Tuhan Erlebuh. I bas kita megermet, i bas ndalani kegeluhenta, i bas kita melihat, mendengar, ataupun merasakan uga Dibata nehken carana dengan kuasa nandangi doni enda, arah ja pe banci siidah. Dengan terbukanya mata rohani kita, teridah tuhu-tuhu uga Dibata nehken kuasana dengan berbagai-bagai cara i bas doni enda. Bage pe siidah ras sieteh alu kinitekenta man baNa. Uga ka Dibata nehken carana memilih setiap orang yang Dia pilih dengan cara yang berbeda-beda, lako banci ipakekenNa nehken sura-suraNa. Bage ka pe i bas paksa-paksa kegeluhen si ibentasi kita. Paksa kita melala perbebenta, paksa sakit, paksa kita kehilangan segala sesuatunya, enda erbahanca teridah tuhu-tuhu uga Dibata tetap ada dengan kuasa yang Dia miliki. Dia hadir dalam segala situasi kegeluhenta. Artina, i bas khotbah minggu enda, uga kita terbuka mata kinitekenta melihat sebuah kesempatan hidup yang diberikan oleh Tuhan. Ras uga ka enda perbuatan yang selalu Tuhan tuntut, hal yang bisa kita lakukan dengan perbuatan yang berkenan di mata Tuhan. Endam si menjadi inti daripada pemberitaan firman si banci ipeseh kami. E maka masuk kita ku bas perikopta enda, i ja i jenda Saul, sope denga ia menjadi orang yang bertobat, sope denga ia nggeluh i bas Tuhan, gelarna Saul. Adi bas bahasa Indonesia ikataken Saulus. Jadi Saul yang lalu sebelum dia bertobat dan menerima Tuhan di dalam hidupnya, tentu secara umum enggo rusur sibegi. Ia me kalak si niksai bahkan membunuh ajar-ajar Tuhan Yesus. Jadi enda pekerjaan si semal ilakokenna. Engkai maka ilakokenna? Erkite-kiteken i bas misi si ilakokenna, ia melakukan pemaksaan kepada orang Kristen, gelah banci kalak Kristen e menyangkal imanna man Dibata. E maka iberekenna ancaman hukuman penjara, ancaman hukuman mati, enda me si menjadi pekerjaan dan tujuan pekerjaanna sewaktu dia masih Saul. Janah sope denga ia bertobat, Saul terkenal sebagai penganiaya umat Kristen mula-mula. Ras pe tole latar belakangna ia kalak Parisi si seh kal patuhna man hukum Taurat. Enda mungkin secara umum kita melihat bagaimana Saul dengan masa lalunya dan misi-misi yang dia rencanakan sebagai penyiksa dan pengganggu kalak si erkiniteken. Termasuk i bas perikopta enda pe, bagian rencana ntah pe dahinna niksai dingen munuhi ajar-ajar Tuhan Yesus, enda enggo bagian strategi si enggo ipersiapkenna. Tapi kai pe si ipersiapken Paulus enda, bukan berarti apa yang dia lakukan yang tidak berkenan di hadapan Tuhan selalu Tuhan izinkan dan loloskan untuk dia lalui. Tapi si idah pendahinna masa lalunya sebelum dia hidup dalam Tuhan, niksai ras munuhi kalak Kristen. Tapi Tuhan mau ubah kegeluhenna, alu nangkap ia i bas perdalanen Saul menuju Damaskus. Jadi si idah i jenda, kai si iberitaken i bas kitab Perbahanen Rasul enda, salah sada inti pemberitaannya adalah pertobatan Paulus juga. Jadi enda pertobatan terjadi ketika i bas perdalanen menuju Damaskus. Jadi tentuna i bas perdalanen e lit perjumpan ras Dibata, emkapen si ikataken i jenda, ia me Yesus Kristus. I bas perjumpan e, ketika Tuhan ngerana man bana nina, "O Saul, Saul, engkai maka iayakindu Aku?" Ketika Tuhan menunjukkan kehadirenNa i lebe-lebe Saul alu terang si seh kal ersinalsalna, si erbahanca Saul sendiri la ngasup natap terang si erkinar e. Alu penungkunen, "Engkai maka iayakindu Aku?" I jenda teridah bahwa dari pemahaman Saul, ise kin sora si ngelebuh ia e, "Ise kin kam?" Jawapen si nuduhken bahwa inyatakenna ia me Yesus Kristus. Enda sada hal si mengubah cara pandang Saul, uga sedekah enda ia melibatken dirina ikut dalam penganiayaan orang percaya. Ternyata enda bena-benana ia iubah Tuhan. Melalui rencana Tuhan sendiri si rehna i bas Dibata nari untuk mengubah Paulus. Ras pe berikutna si idah i jenda, uga enda cara Tuhan memberikan pertobatan itu kepada Saul, seh makana pertobaten enda muncul arah uga Dibata menuntun ia. Mulai i bas ia la erpengidah, seh makana ia ituntun seh ku bas Damaskus guna iaturken iarahken kegeluhenna. Telu wari ia dalam keadaan tidak bisa melihat. Seh maka i Damaskus ia ipepalem ras pe dibaptis oleh Ananias, ras si enda me titik awalna ia. Si kin ndube Saul itu adalah orang yang berkobar-kobar semangatna, mengancam, membunuh, menganiaya kalak si tek man Tuhan. Kenca ia ngaloken Yesus Kristus i bas kegeluhenna, dia berkobar-kobar, ersemangat, ergiah-giah ukurna, i bas erberita si meriah, baik i bas rumah pertoton, bahkan di dalam hidupnya, ia ersaksi kerna Yesus Kristus i bas kegeluhenna. Iberitakenna uga ia mengalami perobahan di dalam Tuhan, i ja i bas ia lanai erpengidah guna banci melihat kembali dahinna reh ku doni enda, emkapen Paulus i jenda erberita kerna perbahanen Dibata e, mbabai kalak si tetap nggeluh i bas kegelapen guna ibaba ku bas terang. Pengalaman kehidupannya bertemu dengan Yesus enda i bas perdalanen menuju Damaskus, enda sebagai bekal lako banci awal kehidupan baru si icidahken Paulus, seh maka berkobar-kobar semangatna erberita ku japa pe si banci ipesehna kerna Yesus Kristus itu adalah Allah yang sesungguhnya yang sudah mengubah hidupnya. Jadi siidah arah kata enda, Paulus erberita si meriah bersaksi kerna Yesus Kristus dengan gencarnya menjadi darah daging bagi dia. Ia memeranken dirina enda guna banci ngelakoken sada perubahan si mbelin i bas kegeluhenna. La enda alang-alangen ia ngelakoken pertobatan di hadapan Tuhan. Dia rela mengubah hidupnya, pekerjaannya untuk setia mengikut Kristus di dalam hidupnya. E secara menyeluruh ikabarken erpalasken kata enda. Jadi uga kita i bas ngaloken kata enda sora Tuhan erlebuh. Tuhan erlebuh i bas kegeluhenta dalam sikap kehidupan kita yang harus diperbaiki, yang baik tetap melakukan kebaikan di hadapan Tuhan. Si ngena ate Dibata. Enda tentuna sada hal pendilo i bas Dibata nari, lako mengubah kerina perbahanen si la payo e, gelah banci kita berbalik dan berpaling terhadap panggilan Tuhan terhadap kehidupan kita. Adi sioge pe i bas kitab Kuan-kuanen 28 ayat 13, teridah kal tuhu-tuhu i jenda Dibata ngarapken kita bagaimana sikap pengakuan si ituduhken kita man Dibata. La kel ate Dibata kita enda berpura-pura baik, seolah-olah kita menyembunyikan segala salah dan dosa kita kepada Dia. Ananias ras Sapira enda enggo teridah kal si iberitaken Alkitab bahwa kalak si kin enda erbual i adep-adepen Tuhan akan mendapatkan akibat daripada perbuatan mereka. Pertobatan yang sesungguhnya enda me si iarapken Dibata man banta. Sebab i bas kitab Roma pe ikataken, la lit manusia si bujur sada pe lang. Bukan berarti kita tetap ditolerir hidup dalam dosa, tapi si iarapken Dibata man banta, emkapen uga kita enda bertobat, berpaling, meninggalkan segala sesuatu yang tidak baik di hadapan Tuhan, dan hiduplah guna ngikutken ras ndalanken bagi sora Tuhan erlebuh ku tengah-tengah kegeluhenta. Sama seperti ketika Tuhan mengubah dan memakai Paulus menjadi orang yang dahsyat dan luar biasa erberita kerna Dibata. E maka kita pe bage i bas kegeluhenta. I bas kita nggejapken ras pe ngenanami uga kuasa Dibata e i bas kita ndalani kegeluhenta. I bas suka dan duka, masalah-masalah si la terdungi, perbeben-perbeben si tetap ngerimrim kegeluhenta. Kita belajar dari kitab Mazmur 37 ayat 34 sampai 40. Kesaksien Daud emkapen. Ia tetap erpengarapen man Dibata amin pe melala tetap lit perbeben si inanamina. Sebab arah perbeben e, Tuhan tetap mendidik kita, bahkan Dia menyatakan dirinya, Dia ada bersama kita. Gegehta, kengasupenta pasti ibereken Tuhan i bas ndalani kerina situasi-situasi kegeluhen enda. Wari Minggu enda, sora Tuhan erlebuh man bandu ras man bangku. Sipekena kegeluhenta, bere dirita waktuta untuk bisa melakukan yang baik di mata Tuhan. Bage ka pe kita kerina sebagai anak-anak Dibata, mari kita menunjukkan sikap yang lebih baik lagi di hadapan Tuhan. Ula kita pebujur-bujur bana, ula kita mengklaim orang tidak benar, karena kita semua di dalam Tuhan. Kalak si la payo e pe ada saatnya Tuhan pakai menjadi alatnya, pas bagi Saul menjadi Paulus. Jadi i bas si enda, pakailah kesempatan yang diberikan oleh Tuhan, sehingga kita bisa memaknai wari-wari si berekenNa man banta, alu ndalanken si mehuli ras si payo i lebe-lebe Dibata. Selamat mengikuti ibadah Minggu, Tuhan Yesus memberkati kita kerina. Ertoto kita. Bujur i bas kekelengenNdu man kami, Tuhan. Kam tetap hadir i bas kegeluhen kami. Kam tetap mpetandaken diriNdu ras kuasaNdu i bas kerina paksa-paksa geluh kami. Bahan maka Kata Dibata enda menyemangati kami, mpegegehi kami, gelah kami pe la erbera-bera ukur kami ngikutken Kam, tapi lit komitmen kami si jelas ras pasti i bas kami ngikutken pendiloNdu i bas geluh kami. I bas Kristus enda me pengarapen ras pertoton kami. Amin.